Introducing the MyKart by Meghalaya TMC. With this revolutionary scheme, Meghalaya TMC will ensure the welfare of the youth. The Meghalaya Youth Empowerment Scheme is a mission to empower and guarantee them a brighter future. Register now. Welcome, welcome, welcome to TMC. And Hira Sangma. Sushang K Sangma. Jojo, iani bakachina. Grace A Sangma. Kosa Dio. Tembrang. Meghalaya TMC! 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 Apsan re·mikkangna maina seokaha iako namen talatangaha. Salman namen kusi ong·a aro rimchaksoa. Dingtangmancha da·alo an·ching nikna gita man·gen. Youth-ni leader-rangsan ong·aija, da·o GSU apsan Salman baksa kam ka·rimskarangsan ong·aija, gipin youth leader-rangba donga, NPP-ni ma·giparangko re·dilenggipa manderangba, leader-rangba da·alo an·ching baksa gnang. Uni gimin, haida da·al almost sak 40-rangni gita ong·amo? Sak 40-rangni gita an·ching baksa da·alo join ka·aha. Uni gimin ia dilgipa sakprakprakko anga dingtangmancha rimchaksona kusi ong·a. Da·alo an·chingni leader Dr. Mukul Sangma an·chingko re·dilenga. An·chingni party-ni president ia Meghalaya a·doko Sir Charles Pyngrope donga. Dr. Mukul Sangma, Honorable LO, aroba ia party-ko re·dilengon uamang sakgni senior leader-rang dingtangmancha an·chingko advice ka·e an·chingko re·dilengon an·ching nikna gita man·gen. Meghalaya a·doko jatna a·songna ka·sagipa aro an·chingo kakket ramao re·dilgipa darangba dongjaha. An·ching gimikni gitaan, gimik aspect-on, gimik department-on an·ching nikna gita man·gen da·o, knana gita man·gen. Obostarang namjaenga, corruption bang·enga, an·chingni border issue-rangko niate nigenchim ong·ode namen dukni ong·enga. Anga bang·e aganjawa dingtang dingtang issue-rang bang·a. Da·al anga iarang mingprakprakni giminde anga aganjawa. Maina da·alde an·ching apsan ku·cholsan ku·mongnasa tom·aha. Uni gimin an·ching gimikan issue-rangko uia. Uni gimin anga da·alo dingtangmancha angni rimchaksoani kattarangkosan aganna kusi ong·a. Aro ia je obostarang an·chingni a·doko state-o ong·engachim iarangko dakrikna, iarangko warachakna an·chingni re·dilenggipa leader-rangna agre darangba dongjaha ine an·ching nikna gita man·a. Aro anga bebera·a iarang gimikko nikani giminin apsan na·simangba ku·mongna gita, jak on·pana gita, ka·kare kana gita ia party-o chapdimenga. Uni gimin da·o name tale aganangaha, an·tangko kangkare kaenga. Na·simang sakprakprakan gisik ka·tong gimikchian ia TMC party-o join ka·aha ine anga bebera·a aro an·chingni ia songgigrikani mikkangchi tangbangchina, mangrakangkuchina, aro anga bebera·a mikkangchi an·ching bilake apsan ku·monge ia a·dokni manderangna nambataniko, silroroaniko ra·bana kamko ka·angna man·chongmotgen ine anga bebera·a. Gipa leader-rangko ja·rikjaode an·chingara sao leader-rangko ja·rikgen? Uni gimin ka·sara chadamberang, an·ching Dr. Mukulni jakko ja·rikna gita nanggen, aro dingtang Meghalayana an·ching namgipa development-ko ra·bana gita krenggiparang ong·na gita nanggen. Niatgenchim ong·ode, Education sector-ko nigenchim ong·ode bang·a, an·chingo chu·onggijarang bang·a. Uni gimin development-rangni gita nigenchim ong·oba dingtang dingtang iarangoba chu·onggijarang bang·kuenga. Uni gimin bang·akon tarie donangachim Dr. Mukul M Sangma, indiba da·alo iarang bang·an gimangpilna gita ong·pilengaha. Aro an·chingo unemployment problem-rangba youth-rangna bilongen ong·katenga, debang ka·donga, da·o an·chingni Meghalaya-o TMC sorkari bagenchim ong·ode, bang·a dakchakaniko an·chingni youth-rangna gita on·na gita man·gen. Aro anga bon·kame aganna sikenga, ia TMC-ko bilakatna chingaba da·o re·bapagipa, je je chinga ianona support ka·na gita re·bapachim. Ia gimikan chinga krenge kamko mikkangchi ia TMC-ko bilakpatna kamko raken kam ka·gen aro uko aganna sikenga, angni ka·sara ma·gipagiparang aro ka·sara chadambe skarang. Beben, an·ching ia TMC-ko bilakatna gita, ian party worker-rangni kam ong·jawa, aro MLA-ni kam ong·jawa, aro party high command-ni ong·jawa. Indiba iako bilakatna gita na·an angan ong·katna gita nanggen.